Karlitang tung elong kumar chikimo men pen Borjan Youth Forum atum chepater piponsi keching sia pharman preni phai kebarni Rongthelu Sports Association pathu aklamalong angdung kiti arnikang sampor phai ke thoma porpen pathu ponlu Borjan Youth Forum amai phu onteron pen kachepahem phupon asa angdeng halong aluhi sarpo aman pen Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar chetongdun Lapenan parta abarim EM Jivan Chandra Pathak Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar Borjan KCS amai Pujana Singh Teron EM Surjo Rongpharachor Nirola BP Asopo Chesongkuru Rongphar Lapen Kithegding Rongasar Rubasaratum Chetongdunsi RDP dun Karlitang tung e Longkumar ke non ki khibom Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar alangli Sarbura iklu Alangli EM Surjo Rongphar pensi lakadukawe ason nong e lapen tangka anta pador dunlu Alangli ning ke me lapen lapuson owe kimia tuma phan ke pathu nathu kangthur ponapod BYF lapen radatum penta kachoro pajerpon Kedamtang chitini phai krisir kebarni pen pangcheng ponsi patumi preni phai kebarni an angdung kiti pathu ponlu Angdung kiti ke pathu ponlake President Football Club Rukasen lapen longnit KSA Football Club atumang bongsi pathu ponlu Kepathu ke chengpen President FC atum kachiting krup ajok golpum thom thapsi sang ponlo Half time aphi longnit KSA FC atum ta kepathu kachiting ajok golpum ni anki chevoy dun thulo Apor ke chok hut anke President FC atum ke 3 goal apen longnit KSA FC atum ke 2 goal pen ajok President FC atum EC a goal pen chepahai ponlo Kepathu ahut Kasa referee Sangkar Terang pensi referee lang chari ponlo Nong ekipajir amai long runners up atuma phan Tangka suring koi trophy EM Surjo Rongphar ahematum pensi nong e pajir ponlo Lamben ke hai atuma phan tangka suri thong kep lapen trophy tung e Longkumar hemtuni si lapen aluhi atum pensi pajir ponlo As goalkeeper Brojen Hanse aphan Ilina Ronghang pie hin pensi nong e pajir ponlo Highest scorer Clemar Momin Kasa VP Jivan Chandra Pathak hin pensi pajir ponlo Bokajan penanan terang dilai pen bijoy rongpi Karbing long lai